¿Esto llaman fusil? Es un palo con ira, soltó el oficial extranjero, riéndose bajo el ala del bicornio. Cruzaremos este país sin gastar pólvora. Son campesinos borrachos con navajas. Las carcajadas corrieron por el campamento como chispa en rastrojo seco. Nadie en ese claro olía todavía el precio, pero esa risa iba a morir antes del amanecer. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar, paso a paso, barranco a barranco. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. El mapa tendido sobre la mesa prometía una ruta limpia, una línea recta hasta el mar, un desfile con botas relucientes. Les temblaba la mandíbula de soberbia. A unos kilómetros, el viento traía un olor viejo, madera húmeda, aceite rancio en un mecanismo cansado, sudor guardado en la ropa de faena. España respiraba hondo en silencio, y ese silencio ya era un muro. Mañana será rápido, repitieron. Mañana, dijeron, y mañana iba a ser largo, oscuro y con plomo en cada recodo. Corte de cámara. En la ladera, bajo encinas negras, se veían manos curtidas apretando correas de cuero. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo. Un pedazo de soga hecho espoleta. La culata remendada con clavos de herrero. El aliento salía frío y medido. Nadie hablaba de gloria. Se escuchaba el roce de los nudillos con la madera, la respiración contenida, el golpecito sordo de una baqueta contra la pólvora. Entre piedra y retama, la trampa era simple. Un carro vacío atravesado en el camino estrecho, ruedas calzadas con cuñas, un saco de arena escondido donde apoyarse al primer disparo. Habían prometido cruzar España sin combate, como si la tierra fuera dócil. Llevaban meses diciendo que España se iba a doblar. Venían de ganar en otro continente y pensaban que aquí sería igual. No entendían este suelo, no entendían estas gargantas, estas manos que no sueltan. Sobre el borde, un ojo en el visor gastado, un dedo inmóvil. El viento subía con olor a lumbre y a piñón roto. La columna extranjera avanzó con música brillante. Un tambor golpeaba el aire con golpes perfectos, y las bayonetas iban como espigas de plata. Ni un tiro levantarán, siseó el capitán, acomodándose el guante. En un día estaremos más allá. A su lado, un guía comprado miraba el suelo sin levantar la vista, tratando de ocultar el miedo que le vibraba en la piel. Los cascos de los caballos hacían sonar el puente como un pecho de madera. El río corría oscuro y repetía la burla en su lengua de agua. Un campesino, escondido en un portal, apretó un rosario con los dientes, no por resignación, sino para no gritar antes de tiempo. Al primer crujido del carro atravesado, la columna se encogió. Un oficial avanzó con la espada en alto, listo para apartar la madera. Lo único que encontró fue un silencio espeso. Desde la ladera, las piedras ya sabían el secreto. La primera descarga iba a partir la mañana en dos. La orden no se dijo en voz alta. Se respiró. Un mechero de yesca tocó una cuerda impregnada en salitre y vino, y el primer fogonazo rasgó el aire con un petardeo vasto. El humo olía a hierro caliente y a trapo chamuscado. Las balas viejas, deformes como dientes de molino, bajaron rodando por la pendiente, buscándolo todo. La sorpresa fue un golpe en seco. El tambor se cayó de golpe, y el caballo del capitán se encabritó con los ojos en blanco. Un segundo fogonazo, luego un tercero. La línea perfecta se hizo nudo. El carro no era obstáculo, era anzuelo. El eco de la sierra repetía el estruendo y lo multiplicaba, como si la montaña disparara también. Los forasteros trataron de formar, de girar, de imponer su compás, pero el camino era demasiado estrecho, el aire demasiado pesado. La tierra devolvió gritos y metal. Las primeras botas extranjeras se quedaron plantadas sin dueño, torcidas, con barro hasta el empeine. Bajaron como agua, no en formación de desfile, sino en oleadas cortas, saltando de sombra en sombra. Un chasquido y una mecha nuevas, el ajuste de una correa, el cachete contra la culata. La pólvora raspaba la garganta como sal. En el borde del puente apareció una figura con manta sobre los hombros, levantó un trabuco que parecía un pedazo de herrería pegado con fe, apretó y vomitó clavos, perdigones y trozos de cadena. No hubo clarín que bastara. El oficial, con el guante manchado, buscaba los ojos de los suyos sin encontrar nadie que sostuviera su mirada.
Disparos desde el portal, desde detrás del horno, desde la bodega que olía a vino agrio y miedo domado. Los que prometieron cruzar sin combate ya pedían refuerzos con la boca seca, mirando hacia atrás, buscando una salida que el mapa no dibujaba. El río se llevó cascos, tricornes, cartas marchitas y una promesa rota. Al mediodía, el humo era un techo bajo. El sol apenas hacía un hueco, y cada hueco era aprovechado por un ojo moreno que apuntaba lento. Un caballo coceó hasta tirar a su jinete, que cayó con un ruido sordo, como saco de harina. La pólvora negra hacía remolinos, pegándose al paladar y a los párpados. A cada intento de asalto, una cuerda se soltaba desde un balcón y caían piedras envueltas en sacos de arpillera, con golpes apagados y precisos. Las manos que las soltaban tenían dedos hinchados de cal y trabajo. No había uniformes brillantes, pero sí una manera de no retroceder. Un muchacho, sin más arma que una navaja vieja y una pistola corta, se pegó a la esquina y esperó que el extranjero se asomara con su gesto de siempre. El golpe fue limpio, rápido, sin estridencias. Luego, otra vez el silencio. La calle, convertida en garganta, tragaba orgullo y devolvía miedo. Se corrió la noticia por los olivares. Venían más, con cañones pulidos y banderas como telas de feria. «Ya verán cómo abren», decía un artillero foráneo, acariciando el bronce como a un caballo caro. «Una andanada, y estos campesinos cuelgan los fusiles». No olió el aceite de lámpara derramado en las zanjas, no vio los montones de tierra recién removida. Los españoles cavaron sin hablar, con la pala que también sirve para enterrar semillas. El metal de los cañones enemigos tronó, y la pared vieja de adobe se desmoronó. Pero detrás había otra, y detrás otra, como hojas de cebolla. Cada brecha era una boca que escupía plomo y rabia. La artillería extranjera se calentó hasta quemar guantes. La respuesta no era un desfile, era una llovizna tozuda, disparo a disparo, de gente que conoce su casa y la defiende sin teatro. «Nada pasa», gruñó el oficial, mirando la brújula que no marcaba este norte. Cuando quisieron forzar el paso por el barranco, encontraron troncos nuevos cruzando el cauce, sujetos con cuerdas que olían a sal. Los jinetes rieron. ¿Madera contra acero? El primer caballo resbaló y abrió una cortina de hojas que parecía inofensiva. Detrás había un hoyo con estacas, con la punta chamuscada para endurecer la herida. El grito se expandió por la ladera como un animal herido. Desde arriba cayó una lluvia seca de perdigón y piedra. La tierra misma mordía. Un veterano extranjero escupió una maldición que salió rota. Buscó la mirada de su alférez y encontró pánico. Los españoles, pegados al suelo, sintieron cómo el pecho les martillaba por dentro, pero nadie soltó la bandera, nadie soltó el fusil astillado. Las uñas tenían polvo y sangre seca. Una bota quedó clavada en el barro como un trofeo burlón. El barranco les enseñó su propia soberbia. La noche llegó con olor a cera y a metal frío. Los invasores encendieron faroles que traicionaban su posición como luciérnagas torpes. «Mañana sí», murmuró el teniente extranjero, con la voz cansada. «Mañana pasamos». Nadie le respondió. La montaña respiraba. En la sombra, un grupo español calentó café en una lata abollada y compartió un trozo de pan duro, partido con una navaja que había hecho otros trabajos menos nobles. Hablaron poco. Un viejo acarició la culata como quien se despide de un amigo, y uno más joven practicó cargar en silencio, midiendo el tiempo con el corazón. Las manos olían a aceite, a humo y a tierra. A medianoche, una piedra rodó con intención por la pendiente y tocó una campanilla sujeta a un hilo. Era la señal. La oscuridad se encendió con fogonazos breves, azules, como relámpagos enjaulados. La risa del día anterior no encontró lugar para esconderse. Al amanecer, los extranjeros intentaron mover el carro que cerraba el desfiladero. Jalaron, empujaron, gritaron órdenes que se quebraban al chocar con la roca. Lo habían apuntalado con raíces y piedras encajadas como huesos de un gigante. El sonido de maderas forzadas subió como un quejido. Entonces salió de la nada una bandada de aves, espantadas por una cuerda suelta. No eran aves, era chatarra lanzada en abanico, trozos de herradura, tuercas, palillos de vid hechos proyectil. El aire, repentinamente,
Olía a vino caliente y a pólvora picante. El oficial mordió su propio grito y escupió sangre amarga. «Adelante», quiso decir, pero la palabra chocó con otra descarga. Desde el otro lado del barranco, un pastor con cara de no tener nada que ver con la guerra sostuvo la mira de un viejo mosquete con calma de domingo. Disparó una sola vez. Bastó. Trataron entonces de rodear por el bosque, creyendo que el monte era manso. Las botas forasteras hundieron hojas secas que gritaban su paso. Cada crujido era una campana para el cazador. Los españoles dejaron señales con ramitas quebradas, con manchas de tierra en piedra, con usos de lana colgados de una rama. La columna siguió como ganado al rastro, segura de liderar. A media cuesta, la trampa cerró. Una cuerda tensada desde 2 encinas levantó un tronco envuelto en alambre. El golpe apagó una fila entera. Los que venían detrás pisaron cal viva derramada sobre un charco, y el escozor les nubló los ojos. El monte olía a savia rota y a sudor esponjado. Entre las jaras se escuchó un «ahora», pronunciado sin estridencias, como quien reza. El bosque, que no estaba en los mapas, se volvió el ejército. Bajaron refuerzos extranjeros con aire ofendido, con banderas que ya no colgaban rectas. Una molestia rural, los llamaban desde atrás. Al ver el primer cruce, vieron la puerta medio chamuscada de una venta, con marcas de dedos en el hollín, con un trapo colgado que todavía olía a sopa. «No son soldados», dijo uno, y se metió sin mirar el patio. Habían cubierto el suelo con arena mojada para apagar chispas y con vidrio molido para frenar botas. Por la chimenea salió una llamarada dulce, alimentada con aceite de linaza, no para quemar, sino para hacer humo espeso que cegaba y lloraba. Entre la bruma apareció una figura con sombrero de ala, recogida en sí misma. El disparo, a quemarropa, sonó como un portazo. Las paredes guardaron el eco como quien aprieta un secreto entre dientes. Afuera, el mundo siguió. Adentro, el orgullo hacía ruido al caer. Los que sobrevivieron ese paso llegaron a una ciudad amurallada. Creyeron que era cuestión de sacar escalas, poner cañones, y listo. «Abren en 2 horas», prometió el ingeniero extranjero, señalando grietas en las piedras centenarias. Lo que no vio fue la gente afinando tablones detrás de las ventanas, sacando aceite de lámparas en cubos, cortando sacos de harina para hacer bolsas de tierra. Cuando entró el primer pelotón por la brecha, la calle se estrechó como garganta. Desde los balcones, desde la azotea donde se secaba la ropa, desde detrás de una pila de pan fresco, llovió plomo. El humo quemaba los ojos. Los pasos sonaban huecos. Se escuchó el golpe de una campana vaga, la campana que no llama a misa sino a cerrarse. El empedrado se volvió resbaloso de sudor y sangre. Al tercer intento, ya nadie quiso ser primero en esa brecha. Las órdenes extranjeras se hicieron imploración. «Traigan más, traigan todo». Pero cada columna nueva chocaba con la misma piedra, con la misma pared que parecía ceder para después cerrarse como un puño. En el huerto de una casa, un granero quemaba con humo dulce. En el suelo, casquillos aplastados, charcos donde flotaban plumas de colchón. Un español con vendaje en el hombro se ató la cuerda del mosquete con los dientes para tener otra mano libre. Sus nudillos estaban blancos, no de miedo, sino de decisión. En un portal, una mujer embarró de barro la culata para que no resbalara. Lo que parecía improvisado tenía su ciencia aprendida en noches de guardia y días de cosecha. Los invasores ya no hablaban de cruzar. Hablaban de sobrevivir el callejón. La soberbia, que se sostiene en silencio, empezó a pedir permiso para respirar. Se sacudieron y probaron por el río, creyendo que el agua sería camino. Construyeron pontones con tablas que olían a resina fresca. Bajaron con prisas, mirando a la otra orilla como quien ve la solución. De este lado, el barro estaba marcado con estacas ocultas. De aquel, silencios. Cuando el primer pelotón puso pie, la orilla cedió como tramoya. Cayeron al agua con equipo, peso, promesas. Desde el juncal, 2 disparos cortos, uno alto, otro bajo. Los pontones, agujereados, hicieron gárgaras de madera. El río, que esa mañana parecía un espejo, empezó a masticar cintas de colores y cambió de sabor.
Un español con camisa remendada amarró la mecha a un remo y dejó caer un barril que olía a pez y pólvora. La explosión no fue grande. Fue suficiente. Los que prometieron gran cruza quedaron varados en mitad, tiritando de miedo y frío. Intentaron una negociación con tono alto, con formalidad de manual. Ríndanse, ahorrar vidas es muestra de juicio, enviaron a decir con firma elegante. La respuesta llegó con tiza en la pared. Pasar no es gratis. Y una fecha sin día, sin nombre. En el corral, un burro rebuznó como si entendiera. Un niño sacó una caja de madera con balas envueltas en papel de periódico. Su madre le tocó la cabeza sin regaños. Los extranjeros montaron un salón improvisado para conferenciar, con mapas nuevos que olían a tinta. No vieron cómo, detrás de la tapia, se alineaban 1000 ojos quietos. Cuando se levantaron de la mesa, hallaron el portón clavado desde fuera. La madera crujió como una carcajada sin humor. Desde el callejón más oscuro, otra vez la voz baja. Ahora, y el suelo volvió a girarles bajo las botas. En una sierra de pinos, el aire era resina y frío. Subieron pensando en dominarlas con un solo gesto, ponerse por encima y mirar el país como una maqueta. Los caminos parecían recién peinados por el viento, pero cada curva escondía una idea. Un tronco atravesado no por capricho, sino por cálculo. Piedras puestas no al azar, sino como dedos que apuntan. Los españoles se movían al ritmo de su propio pulso. 2 disparos, un cambio de posición, el roce de lana en la corteza. No había gritos. Había señales. 2 golpes de piedra, una sombra que se queda un segundo más. Al tercer ataque frontal, la nieve vieja, apelmazada a los lados del camino, fue soltada con palas que olían a establo. La avalancha no rugió, susurró. Y esa susurrada bastó para que los que venían tan seguros se quedaran con la boca llena de hielo y silencio. El alto, otra vez, no era paso, era pared. El cansancio llegó cargado de humo y barro. A los invasores, el uniforme les pesaba como culpa. Intentaron un campamento grande, fuego y sopa. Creyeron que la noche les daría tregua. En las sombras, un grupo español arrastró cadenas viejas. Hizo sonar cencerros en puntos distintos. Multiplicó fantasmas en la oscuridad. Las sombras no matan, pero agotan. A la medianoche, la cuerda de un cañón enemigo huoqueó con un tirón seco, y el tubo giró hacia su propio campamento. El estampido fue torcido, su humo un dedo acusador. Los gritos se cruzaron sin saber a quién buscar. En la colina, alguien prendió una fogata corta, apenas un parpadeo, para decir, «Estamos», y se apagó. Al amanecer, el suelo estaba lleno de huellas que desaparecían en cualquier parte. La montaña los había desordenado por dentro. Bajaron a la llanura, furiosos, jurando cerrar cuentas. Trajeron jinetes que relinchaban con ventaja. «Aquí sí», dijeron. Pero el campo estaba cortado por acequias pequeñas, ribazos con cardos, hileras de piedra que en verano sostienen el riego. Cada línea mínima se hizo parapeto. Desde un ribazo, un español sostuvo la bandera con los dientes mientras cargaba. Los jinetes entraron confiados y un hilo de alambre casi invisible les cortó el brío a la altura de la rodilla. El polvo se levantó con olor a tierra seca, a verano viejo. Desde la sombra del pajar, un disparo que parecía nacido de la nada golpeó el metal como martillo sobre yunque. La llanura, que prometía carrera, resultó laberinto. El galope se volvió trote, el trote duda, la duda, fuga. Siguieron los caminos grandes, los de piedra romana aún caliente de historia, creyendo que lo viejo se doblega ante lo nuevo. Encontraron en los arcos musgo, y en el silencio, pasos extranjeros de otras épocas que también habían subestimado. Un tronco, otra vez, cruzó el camino, pero esta vez olía a resina fresca y acera. Era cebo. Cuando se acercaron para apartarlo, un hilo fino prendió un polvo gris escondido en una grieta. El fogonazo de la vieja receta les lamió la cara. España, herida y cansada, no retrocedió. Sabía cuándo saltar, cuándo aguantar la respiración, cuándo cortar la cuerda justa. La columna extranjera, que se creía listísima, entró de frente en una esquina que no perdona. La piedra devolvió su música como burla. En los pueblos de teja y cal, las puertas tenían cicatrices de golpes viejos. Los invasores,
ya sin risas, golpeaban con la culata pidiendo pan y paso. Dentro, una voz respondió apenas: «No hay». Lo que había era una barra de hierro apoyada en el umbral, lista para girar y trabar. Un olor a ajo en la cocina que no engañaba. Seguían comiendo, seguían vivos. Al primer empujón, la puerta cedió un palmo y luego rebotó. Por la rendija entró un disparo con una mecha lenta que dejó chispas en el aire. El humo buscó los ojos. En el suelo, granos de trigo crujieron bajo botas extranjeras. La escalera, de madera vieja, crujió como avisando que no soportaría más peso, y no lo soportó. Bajaron, literalmente, con la soberbia rota en astillas. «Nos prometieron cruzar sin combate», repitió el general extranjero con voz de papel húmedo, mirando un horizonte que se había vuelto dientes. A su lado, el ayudante no anotaba nada. No había más listas que hacer. Las cartas de ruta se llenaron de tachones, de medias vueltas, de flechas que regresan. Vinieron los mensajeros con manos temblorosas, diciendo que los puentes estaban cortados, que en el paso del norte el viento hablaba español, que en el sur los olivares parecían dormir, pero mordían. Un herrero de pueblo oyó la última consignación y sonrió con media boca, sin alegría. Colgó la delantal de cuero y volvió a la trinchera de sacos. La campaña, que empezó con música, ahora sonaba a metal frío y a jarra vacía. El mapa era una sábana que ya no tapaba el frío de la realidad. La lluvia, cuando cayó, no distinguió uniformes. Empapó la pólvora y el orgullo por igual. Los extranjeros intentaron cubrir sus mechas con capuchones de latón. Improvisaron toldos. Los españoles aprovecharon esa humedad para arrimarse más, para hacer del combate un susurro. En el barro, las pisadas se quedaban impresas como confesiones. Todo olía a tierra revuelta, a lana mojada, a cuero hinchado. Un español con barro hasta las orejas pasó al lado de un cesto de piedras y eligió la del tamaño de su mano. No todo era plomo. A veces era la piedra exacta en el momento exacto. La tormenta apagó faroles y dejó el campo en sombras rotas. En esa penumbra, un por aquí, apenas respirado, bastó para guiar a 20. El enemigo, otra vez, abrió los ojos tarde. El invierno heló el metal y apretó las tripas. Los invasores hablaron de retiradas tácticas, de reagruparse. En realidad, buscaban cómo huir de un país que no conocían y que ya no los quería conocer. Les crujían las botas como dientes. Un poste de madera mostraba marcas de cuchillo contando días, y cada corte era un fracaso. En una misa breve sin sacerdote, un grupo español compartió silencio y calor de hombro. Uno, con dedos entumecidos, talló un trocito de madera con la punta de la bayoneta hasta hacer una cruz pequeña que se guardó en el pecho, junto a un pliegue de mapa. A la salida del bosque, una llanura blanca parecía promesa. Era espejo. Cualquier paso se delataba con un crujido. Los que prometieron desfile iban ahora en fila rota, arropados de miedo. Al llegar de nuevo a la ciudad grande, con las paredes ahumadas y las calles con cicatrices, quisieron imponer presencia con columnas de humo ordenado, con una bandera vertical clavada en la plaza. No sabían que esa plaza ya tenía memoria. El empedrado recordaba cada pisada, cada charco viejo. Al primer intento de concentración, desde una calleja estrecha llegó el redoble más simple, 2 golpes secos con una cuchara en un bronce para avisar. No hubo toque militar, hubo ritmo de cocina. Bastó para que las ventanas se cerraran como párpados y las mirillas se abrieran como pupilas. La primera descarga salió de un umbral que olía a pan. Un extraño quiso cubrirse detrás de una fuente y encontró el agua helada en la cara, el grito atragantado. Se acordó, tarde, de lo dicho al principio. España cobraba peaje. Cuando por fin ordenaron la retirada, nadie lo llamó así. Repliegue, anotaron. Las ruedas de los cañones resbalaron sobre adoquines húmedos. Los caballos daban pasos cortos, nerviosos. Los pueblos no celebraron con ruido. Celebraron con puertas cerradas y ojos que seguían cada sombra. En un puente, alguien había clavado una frase con clavos torcidos: «Vuelvan si les sobra sangre». Las manos que la clavaron estaban llenas de callos. Los invasores miraron esa madera como si fuera una sentencia. Del lado español, nadie salió a perseguir sin pensar.
Guardaron la calma que habían tenido desde el principio. Remendaron culatas, contaron pólvora, limpiaron mechas. Esa disciplina de barro y paciencia había ganado más que un combate. Había hecho escuela. Quedaron atrás columnas que se deshilachaban, como manta vieja. Las caras extranjeras tenían la piel pegada al hueso y el uniforme pegado a la vergüenza. En los bordes del camino, España, con labios partidos y mirada firme, los dejó ir sin olvidar. Cada esquina retenía el olor a pólvora, a puerta chamuscada, a lana quemada, a sopa rehecha al final del día. Un niño recogió del suelo una insignia dorada caída y la guardó sin brillo. Quizás algún día contaría cómo creyeron cruzar sin pelear y cómo se equivocaron. El último que salió miró atrás esperando ver perseguidores. Vio sombras quietas. Vio respeto por los caídos propios, no gusto por los ajenos. La tierra, sin gritar, les mostró la cuenta. Se quedaron en el aire, por mucho tiempo, las palabras con las que llegaron, rápido, limpio, sin combate, y se quedaron como una broma que nadie quiere repetir en voz alta. Cada paso que intentaron fue cerrándose con plomo, con piedra, con madera, con paciencia. España no los recibió con alfombra, sino con caminos que se vuelven zarpas, con plazas que se vuelven bocas de fuego. Ni el cañón más nuevo sirve cuando el que aprieta la bandera no la suelta, cuando el que ajusta la mecha no tiembla más de lo necesario. El uniforme extranjero, impecable al principio, terminó manchado del mismo barro que no supieron leer. Lo que prometieron recorrer como desfile se volvió un catálogo de emboscadas justas. Y en cada esquina, la misma lección. Aquí no se entra gratis. Pasaron los meses como cuchillos que tallan madera. En cada sierra, en cada valle, se repitió la fábula con nombres distintos y con el mismo final. Son solo campesinos, seguían diciendo algunos por costumbre, para darse valor. La respuesta, siempre, fue una sombra en el umbral, un brillo de metal viejo, una cuerda tensada a la altura de la nuca, un disparo medido. Entre los olivares quedaban manchas de humo como recuerdos. En las tabernas, el vino sabía a pólvora y a trabajo, a lumbre y a espinas. España, cansada, anduvo erguida. No hizo falta gritarlo. Bastaba con mirar los dedos ennegrecidos, los ojos que ya no se asustaban de un caballo al galope, la forma en que encajaban el fusil en el hueco del hombro. El invasor, en cambio, ya no buscaba en el mapa una ruta, buscaba una salida. No hubo desfile final. Hubo puertas que se abrieron otra vez para la vida. Hubo mesas con pan y con silencios largos. Hubo zapatos remendados al calor de una lámpara. Los españoles lavaron la pólvora de la piel, con agua fría, que duele y despierta. Remojaron la ropa con jabón áspero, sacaron del bolsillo un medallón amarrado con una cuerda. El olor a humo tardó días en irse de las casas. El del miedo, menos, porque el miedo aquí no manda. Empuja a cargar, a sostener, a no dejar que alguien de fuera marque la puerta como suya. En un patio chico, alguien colgó una bandera remendada. Se notaban las puntadas grandes, irregulares, pero firmes. Nadie la soltó mientras hubo que sostenerla. Nadie la soltó después. Quedaron también los nombres no dichos de los que hicieron el trabajo. Viejos con manos de barro, muchachos con pasos de gato, mujeres con ojos que no parpadean cuando cae una puerta, pastores que saben el viento mejor que un libro. Cada uno puso un clavo, una piedra, un mechón de lana, un disparo, un grito ahogado, un silencio que ata. Los invasores, en sus campamentos lejos, reescribieron la historia para que doliera menos, pero en la piedra de cada puente, en la madera de cada puerta, en la tierra de cada zanja, quedó inscrito lo otro. Prometieron cruzar sin combate. Aquí se les cerró cada paso con plomo. Y cuando alguien vuelva a prometer, la tierra recordará dónde están las cuerdas y quién las tensa. No todas las batallas quedaron narradas en papeles finos. Algunas apenas se susurran al lado del horno o sobre el lomo de una mula. Allí, donde no llegan los mapas nuevos, alguien apunta con el dedo a un peñasco, a un árbol partido, y dice sin voz, ahí. Ahí fue donde dejaron de reír. Ahí fue donde aprendieron a mirar al suelo antes de decir que mandarían sobre él. La España que ellos imaginaron, de rodillas, tenía callos. Sabía cuándo quedarse quieta y cuándo salir disparada.
Sabía cuándo dar la cara y cuándo ser viento. Se fueron como llegan las tormentas que no entienden la montaña, magníficas por fuera, rotas por dentro. Y la gente siguió, con la lumbre baja, cortando pan y limpiando fusiles. En los caminos quedó, como única música, el chirrido de un carro viejo y el canto de un pájaro que no entiende de guerras. La calma volvió con pasos cortos, pero debajo de esa calma quedaba una cosa dura, la certeza de que si vuelven con promesas de paso fácil, otra vez se les pondrá delante el mismo paisaje en guardia. En los talleres, los herreros volvieron a clavar herraduras, con el mismo martillo que ayer clavó clavos en una trampa. En las huertas, el azadón volvió a la tierra, con la misma mano que apretó una mecha. No cambiaron las manos, cambió el destinatario de su fuerza. El invasor se fue sabiendo que su mapa mentía, y que aquí, para cruzar, hay que pedir permiso a la tierra y a los que la pisan. Los oficiales que habían reído al comienzo, ahora hablaban en voz baja, como si la tierra los escuchara y respondiera. Los que presumieron saber de disciplina, aprendieron la disciplina de lo necesario. Comer cuando se puede, dormir 5 minutos de pie, cargar en silencio, pasar la mano por una culata como quien bendice. Miraban sus botas y veían barro español, que no se sacude con un par de pasos. Uno, templado ya por la derrota, se detuvo en un recodo y tocó el tronco quemado de un árbol. Se llevó hollín a la cara sin querer. No dijo nada. No había palabras que limpiaran. Detrás un sonido leve, la cuerda de un pozo, el cubo subiendo. Vida, no la suya, la de quienes se quedaron. La memoria de ese cruce frustrado se volvió un hierro caliente en el lenguaje. No se cruza, decían los viejos en los umbrales, no como amenaza, sino como regla de la casa. Los jóvenes, que habían aprendido a tirar desde la cadera y desde el alma, no buscaban estandartes, buscaban seguir vivos y que nadie dictara desde lejos el ritmo del pueblo. Las casas volvieron a ser casas, sin dejar de ser fortalezas dormidas. Las plazas volvieron a ser plazas, con su redoble de cuchara listo. Los invasores aprendieron nombres de vientos, de cerros, de acequias, nombres que en sus mapas no existían. Los aprendieron con dolor, y se los llevaron como cicatrices con acento ajeno. En las orillas del mar, donde creyeron que al fin podrían embarcar con tranquilidad, encontraron redes colgadas que olían a sal y a paciencia. Quisieron requisarlas. Los pescadores las miraron con la misma seriedad con la que se mira un cuchillo heredado. No, dijeron sin levantar la voz. Los forasteros intentaron imponer, pero el mar estaba de parte de los que sabían leer sus arrugas. Una marejada sin aviso levantó sus barcas como si fueran de papel. Desde el muelle, un disparo de aviso hizo astillas una madera vieja. No era amenaza vacía, era frontera. El salitre se pegó a los uniformes enemigos y les dejó la piel en salmuera. Si querían irse, tenían que hacerlo con cuidado. La soberbia no flota. Cuando por fin pusieron anclas lejos, creyeron que el peligro había terminado. Los que se quedaron en tierra, en cambio, sabían que la guerra no tiene acabados nítidos. Cuidaron los caminos, miraron 2 veces la misma esquina, contaron la pólvora como se cuentan las monedas. Limpiaron la sangre de las piedras sin olvidarla. En el aire quedó una lección que se pegaba como humedad. Prometieron cruzar sin combate y encontraron un país que se volvió puño. La frase corrió de boca en boca hasta hacerse natural. En el taller de un carpintero, un tablón marcado por balas se convirtió en mesa. Al poner el pan encima, la madera contó su historia en silencio. Para los extranjeros, fue un cuento amargo que prefirieron cerrar. Para España, fue una cuenta justa, cobrada sin espectáculo, pero con rigor. Los que burlaron al principio tuvieron que morder su orgullo. Los que prometieron pasos sin resistencia tuvieron que arrodillarse para recoger a los suyos. Las botas que querían sonar como himno quedaron redactando disculpas en el barro. En cada pueblo, una cuerda colgada en un clavo recordó la señal de aquella noche. En cada casa, una piedra junto a la puerta recordó el peso de aquel día. En cada mirada, un brillo quieto. El cruce no se dio, se cortó con plomo. No hubo monumentos con caras perfectas. Hubo muros con manchas que nadie quiso blanquear del todo. Hubo palabras que se quedaron prohibidas por pudor.
Hubo camisetas guardadas con olor a humo, para sacarlas solo cuando haga falta. Porque siempre puede hacer falta. Los extranjeros hicieron listas de bajas. España hizo una lista distinta, la de los que no soltaron la bandera, la de los que no cerraron la puerta a los suyos, la de los que apretaron los dientes y siguieron. El ruido de las botas se fue apagando, sustituyéndolo el rumor de un mercado que regresa. Pero bajo ese rumor, una línea dura seguía. Aquí, no. Los mapas se redibujaron. Allí donde antes había flechas seguras, quedaron tachones y signos de interrogación. Los forasteros aprendieron, tarde, a preguntar. Los españoles, que no habían pedido la guerra, cuidaron sus herramientas como se cuida una herida. Limpia, cubierta, lista por si vuelve a abrirse. El país siguió siendo lo que era, pero ahora sabían los de fuera por qué se sostiene. Cuando alguien, en una mesa lejana, volvió a proponer cruzarlo en 2 semanas, alguno apagó la idea con una mirada. Porque hay historias que viajan más rápido que los ejércitos. Y esta ya había llegado antes que ellos. El oficial que una vez se rió del palo con ira, nunca volvió a hablar de fusiles ajenos. Guardó silencio cuando escuchó la palabra España en un salón iluminado. Sintió en la lengua el sabor de la pólvora que no era suya, el peso de la tierra que no obedeció a sus botas. Comprendió, tarde, que no se manda en un lugar donde el vecino conoce el viento por su nombre. En su cuaderno quedó un dibujo torpe de una ladera, un carro atravesado, un puente estrecho. No supo dibujar el silencio. Ese solo se aprende escuchándolo. Y él no escuchó, sino cuando ya era tarde. Así quedó el relato. Llegaron creyendo que lo duro se ablanda ante el uniforme, que lo antiguo se arrodilla ante la música marcial, que lo pequeño se aparta si se grita fuerte. Y encontraron lo contrario. Un país que hace de cada esquina una trinchera, de cada piel un escudo, de cada herramienta un arma. Siguieron llamándolos campesinos, y sí, lo eran, pero de esos que saben cuándo cosechar, cuándo guardar, cuándo arar y cuándo empuñar. En los libros que después escribieron, pusieron otras palabras. La piedra, la madera, el hierro y el humo, en cambio, no se prestan a eufemismos. Quedó entonces una enseñanza sin ornamentos. Prometieron cruzar España sin combate. Y España les cerró cada paso con plomo. No fue un grito, fue una insistencia. No fue un golpe de suerte, fue una suma de manos. No fue un milagro, fue trabajo. Cada día, cada noche, cada esquina, cada puente, cada árbol. El invasor dejó de reír. La tierra dejó de escucharlo. Y quienes la pisan, despacio, siguieron en pie. Cuando los barcos por fin desaparecieron en el horizonte, la costa no aplaudió. Se acomodó el cabello al viento y volvió a su tarea. Todos entendieron, aunque nadie lo dijera en voz alta, que aquí no se entra gratis. Suscríbete,